Hais nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yuav mus kaw nkauj lawm os, yeej mus kaw nkauj. Ua ntej yuav mus los tham qhov peeb rau. Ua ntej los tham, kuv los tham lub peeb no na, lub peeb Paj Xyooj no na yom. Lub peeb no nws yog lub peeb uas kuv siv thaum kuv nyiam dhau lawm, nws siv tau zoo tshaj plaws li. Koj tsis cam peem yuav tham peeb tham ub tham no, tham laim lwj dhau lawm. Ces nws siv kiag lub peeb no, nws cov nuab yog nuab nkos na yom. Nws cov nuab yog peeb nkos na, nws nkos nkos, nws muab, kuv qhia rau nej hais tias lub peeb no nws muab peb xim, nws qhaub tag nrho nrog txhua txhua hom xim na yom. Koj txawm tawv dawb tawv dub los lub no nws qhaub tau koj tag nrho na. Thiab kuv qhia rau nej hais tias lub peeb no mas nws tham mas ua rau koj lub ntsej muag ngaus ngaus ngam ngam heev, nws tham tau pum pim tau zoo tshaj plaws na, pum pim tau zoo zoo thiab tsis tag li ntawd nws tseem nploos nploos koj lub ntsej muag thiab. Nws muaj qhov tiv thaiv tshav ntuj kub rau koj thiab tiv dej tiv hwm rau koj. Tsis tag li ntawd yog koj yog ib tug neeg uas koj tham ub tham no koj nyiam nyiam ua pob na yom, koj tham qhov peeb nws ua rau koj ua pob thiab koj cia li hiav hiav na. Ces kuv qhia lub peeb no nws muaj qhov tias nploos nploos koj lub ntsej muag tsis pub kom koj lub ntsej muag ua hiav na. Lub no koj tham txawm koj tawm tham ntev npaum cas los nws yuav tsis ua rau koj lub ntsej muag daj ntseg thiab yuav tsis ua rau koj lub ntsej muag ua pob ua hiav tej ntawd na. Yog tias leej twg xav siv los nej ho hu tau rau niam laus Paj Xyooj tus Facebook tias Paj Xyooj no yom. Lub no mas kuv qhia rau nej tias nws pum pim zoo zoo thiab. Lub no mas nws cov nuab mas yog nuab nkos nkos xwb, nws tsis yog, nws muab tag nrho peeb thiab loos phwb tib si los ua na yom. Nws muab peeb thiab loos phwb los ua tag tib si ces lub no ces kuv qhia rau nej tias nej tham tau nws zoo nkauj nws ngaus ngaus zog thiab kuv qhia rau nej tias lub peeb no yog tsim tawm teb chaws Kaus Lim na. Tsim tawm teb chaws Kaus Lim, yog leej twg xav tau los nej yuav mus yuav ncaj qha rau ntawm niam laus Paj Xyooj tus Facebook no yom. Kuv siv tau zoo kawg nkaus li, nej sim saib kuv tham. Tham tau no ces nws pum pim koj tej quav hnav tej pob tej ub tej no zoo tshaj na. Ces yog tias koj yog tus neeg tsis nyiam tham qhov, yog koj yog ib tug neeg koj tsis nyiam tham qhov peeb tuab tuab ces neb nam koj los siv lub no xwb. Lub no mas nws tseem nploos nploos koj ntsej muag thiab nws tseem tiv thaiv tshav ntuj kub tiv dej tiv hwm rau koj. Tsis tag li ntawd nws yuav pum pim koj lub ntsej muag tau zoo zoo nkauj thiab nws ngaus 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 ngam. Nws muaj muaj nws cav ci ci na yom, nws cav ci ci na. Lub peeb no mas nws yog ib lub peeb uas siv tau, txawm koj tus neeg koj tsis txawj tham qhov peeb kiag los koj siv lub no los yeej ok na. Li no xwb. Tham tiav li no lawm ces los tham qhov ncauj, kuv mas kuv tsis nyiam tham ntau ntau. Tham qhov ncauj tag ces pab tab me ntsis xwb, saum qhov muag thiab ib tug nram qhov ntswg. Li no xwb ces koj yeej zoo nkauj lawm ib hnub lawm na, tsis cam peem yuav tham dab tsi ntau ntau kiag li na. Tsis cam peem ces koj yeej zoo nkauj na yom. Zoo nkauj tau peb tham mas xaj tham mas xaj. Ntsej muag liab ploog siab khiv li no xwb. Cia li no lawm ces tiav li no lawm xwb, yog koj xav ua qhov muag koj xav mas qha laj los yog eyeliner rau koj lub ntsej muag ces koj cia li eyeliner rau koj lub ntsej muag ces koj lub ntsej muag zoo nkauj tshaj li no na. Yog leej twg xav tau lub peeb Paj Xyooj no ces nej yuav tau rau ntawm niam laus Paj Xyooj nws tus Facebook yog tus uas kuv muab tso rau saum kuv taub hau no. Yog koj xav tau no ces koj mam li hu ncaj qha rau nws. Ib lub no nws yog 200,000 kib, 200,000 kib tab sis yus ntau ntau heev os. Yog koj yog ib tug neeg koj tham qhov peeb txhua hnub txhua hmo na ces txaus koj tham pab mam li ib hlis ntau mus rau ob hlis na. Tab sis yog koj yog ib tug neeg koj tham yaj zaug yeej zaug mas keev xyoo rau koj, nws pab tau ntau yam thiab nws tsis qig no yom, nws tsis qig, nws tham tau nplam nploos koj lub ntsej muag thiab tsis tag ntawd tseem tiv thaiv tshav ntuj kub tiv dej tiv hwm rau koj. Leej twg xav tau ces nej hu rau niam laus Paj Xyooj na.